Zaucna bam gaymei meic guayna ta Khrista zanc khou ruina riulou e. Kumna sei tuang tingmei khou aniu guay rinzianmei Pastor Matatpou Ruangmei, Pastor Ephraim Baptist Church, Dimapur kazat thangc ruina Bible tuang base, Bible khou rui base swna asei aniu maansei nunc guay ruina debate swna na bammei, nuh de, nuh e, swlak ni de, sw ni de, tw bammei tuang topic khou kazat thangc ruina tamzan keylou puni. Kamei sa bammei tei Bible khou rui base swna sa puni. Ganv sa rui kum sa e, Galatian 3 tuang 28 khou, tau thu Jewsmei Gentilemei mak khe, ntumei nganvmei mak khe, Khrista khou akhatna di the twmei tuang Bible passage rui meic gayna base sw lana aniu debate sw bammei nai e. Nguay, mi tuang context tei tabui tuang sa tuang aniu pa chuina pa kha nai e. Kumna sei aniu tuang pastor zat thangc ruina ntumei ruina pastor sw nuh e, sw nuh mak ge twmei kamei rui ramhmei tiki thu Bible rui samei tuang lam khou tei kazat thangc rui tamzan chuina tamzan palou puni. Meic gayna luai mak san zauc lana asei tuang tingmei khou aniu meic gayna para khat la khou twmei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna rey tap tammei khou kaipouc Ravguangc ta ni kanganv mana daina thuanc kummei daw the. Kaneimei khou asei akhang heikumhmei tuang kabam gay kamei, kung kamei tuang kaganv khou Ravguangc tuang latkaeng sharing sw chamlou khang kadaw chaimei tiiloumei, chakhwang swloumei aniu tuang oja Pastor Mengandai, Bethsaida Ministry North East India tuang director tei ni kanganv mana daina thuanc kummei daw tuang the. Kumna sei meic guayna khou Ravguangc tuang latkaeng sharing sw chamlou nimei tuang lam hei, kumna tau aniu guay tuang society khou, aniu guay tuang churches khou hei khatni mi tuang 21 century khou hei mpeyna ntumei hei pastor hei sw nuh de, sw nuh mak ge twmei mpeyna debate swna mpeyna confusion hei kumna naina bammei tuang kaganv khou di the. Kalam kiu thu ntumei pastor sw nuh de, sw nuh mak ge twna agi bammei nunc, sa bammei nunc guay hei Galatians chapter 3 khou hei quote sw lana, Galatians chapter 3 verse 28 khou tei Khrista khou lwmloumei guay thu ntaw thu ntumei gaymei nai dat mak khe, Jews, Gentile nai dat mak khe, ntumei gaymei aniu guay akhatna di the, Khrista khou khatna di the kummei zaeng khou ruina ntumei pastor sw nuh the twna sa bammei ni mpeyna kumna scripture quote swna defense sw bammei nai the. Heina ramna ntumei pastor sw e the, tabui tuang problem naina ntumei pastor sw bam sini bumaengh amaan kanimei nunc tei zay thaulouna taanv bammei tuang taanv hei mi hei gaymei tuang taanv de, hei zaeng khou rui ntumei pastor sw nuh de twmei kumna sa bammei mpeyna nai the. Kumna pastor sw nuh mak ge, Bible khou ni kumna ntumei pastor sw nuh mak ge twna Bible khou salou de twmei tuang mpeyna mi tuang issue khou debate swna azuh aniu khou confusion, aniu khou mi hei problems azuh hei aniu tuang phuamling khou mi hei tau swna nai bammei, pat bammei tuang issue khou the. Kummei zaeng khou ruina asei meic guayna khou hei kiu ntumei kiu pastor swmei hei nchumh dai, sw nuh dai ramh mak ge thei, ntumei pastor swmei kiu biblical dai twmei kumna asei meic guayna kathay ncham khou twna meic guayna khou kumna kariakmei tuang the. Kumna ai ruina thayloumei, kathayloumei tuang lungc khou kumna meic guayna khou kumna sharing swlou ni the. Katuang katuang view Bible khou ni nuh e. Kumna asei atuang view khou swna ntumei pastor swmei biblical ramh mak ge twmei katuang view swna ai ruina kathay paloumei, katuang reason, katuang proof hei 15 swna kumna ai ruina kathay palouna bam e. Mi tei kumna meic guayna zauc nchamlou khou kumna asei meic guayna khou mi tuang topic tuang lam khou hei asei ntumei ta pastor sw nuh e, sw nuh mak ge twmei nunc tei ai ruina condemn swna, against swna ai sa khana mak ge. Kummei tiki Ravguangc tuang latkaeng khou tabui ti tabui cho twmei kumna meic guayna zauc ncham kathay ncham khou twmei tuang the. Kumna ai ruina atuang defense khou ramh mak ge ta ai ruina lwmmei khou, ai ruina Ravguangc tuang lat khou ai kathayna ai ruina thayloumei tuang lungc khou hei ntumei pastor swmei hei biblical ramh mak ge twmei point number 15 phau hei kumna ai ruina thay paloumei ka tei kumna meic guayna khat khat swna kumna zauc nchamlou khou kumna point hei gay pui zaeng khou ai gayna ni explain swna ai kumna sa lak khe. Kummei tiki point ka tana kumna sam bat bana kumna aniu guay zauclou khou twmei kumna meic guayna khou kariakna pi tuang the. Kumna ntumei pastor swmei hei biblical ramh mak ge twna thaymei hei tabui khou cho twpui kang khou Bible khou ntumei pastor sw nuh de twmei direct khatni indirect khat sini Bible khou command swloumei tuang, record swloumei tuang mak ge twmei kumna aniu reymei khou aniu guay thaylou khou twmei tuang the. Kalam kiu thu aniu sei Christian, Khrista khou lwmloumei guay, asei Christian tuang riak swna aniu taanna sana swanna phuamling khou sw bammei tuang kaguay tuang kariak kaguay hei Bible khou tabui tabui tuang nai so, Bible khou lwmloumei guay ruina early church khou tabui tuang phuamling tuang constitution, phuamling tuang ridin guay hei tabui tei nai cho twmei tei mi hei aniu kathayna naimei makmei khatni practice sw bammei tuang kaguay ta zauna aniu sei Christian phuamling khou katuang katuang phuamling khou hei mi tuang Christian tuang kathiak kariak constitution doctrine azuh guay hei mi aniu guay piuna tat bam tuang the. Kum zaeng khou rui na sei ntumei pastor swmei hei biblical cho, biblical ramh mak cho twmei zauc pi kan khou Bible khou hei ntumei ta pastor sw nuh de twmei Bible khou direct indirect ni khat sini record kaman swloumei tuang, hyloumei tuang mak ge twmei kumna reymei khou kumna meic guayna khou kumna salou pi tuang the. Kumna kaneimei khou, kaneimei dat rui na pastor khang Ravguangc rui kawloumei hei ntumei ta kaw mak ge, ngaymei ta thukmei swna ngaymei ta na pastor khang kawlou e twmei tuang hei Bible First Timothy chapter 3 verse 2 khou ta ni kumna than thit thena phang e. Samna swna kumna zauc pi kan khou mi tuang passage khou tei amuh sw nimei, gaengpouh sw nimei, dinhpouh sw nimei akhat rui na tabui cho tw thei husband of one wife twmei khou tei mi khou tei strong point kumna sei aniu mi khou tei how e twmei kumna meic guayna khou kariammei tuang the. Mi kiu thu kalam kiu thu ntumei le gaymei equal the twna aniu guay rui na ningna nuh de twna sa e thu Apostle Paul rui na kian husband of one wife or wife of one husband twna Apostle Paul rui na sa ni tuang e. Kummei tiki mi ta sa mak ge, direct swna husband of one wife kalam thu Bible khou hei nthan thiakna salamei ntumei rui ramh mak ge, ngaymei rui na amuh pastor sw nimei tuang thau e. Kummei zaeng khou rui na pastor swmei hei kanow akhat nina mei, akhat nina re twmei kumna ngaymei ta nthukmei swna ngaymei khang ta mi hei Bible khou nthan thiak dena sana saloumei tei aniu phang the. Kumna kathumhmei dat khou rui na early church khou apostle nunc rui na phuamling lingthauloumei tuang phuamling kaguay khou starting khou apostle nunc rui na practice swlou bammei tuang kaguay zauc dat pi kan khou hei ntumei pastor swmei ganv khatna sini Bible early church khou aniu how mak ge twmei mi tuang early church tuang kaganv khou ta rui ni kumna Bible khou aniu proof hei kumna aniu how ta re. Kumna number kathumhmei dat khou rui na ntumei ta phuamling khou latsa khang, ngaymei hu khou latsa khang, ngaymei ru khou ncham khang kaniw khang permit timei ge, authority mak ge twmei Bible khou nthan thiak thena First Corinthians chapter 2 verse 12 khou ta kumna aniu phang the. Tabui zaeng khou na Apostle Paul rui na phuamling khou ntumei nunc ta ngaymei nunc hu khou thau ding lana latsa khang, thau ding lana gaymei nunc ta ncham khang kaniw khou authority permit sw mak ge twna sa tuang cho twbi kan khou mi khou rui na aniu nthanna thay twmei thu pastor tuang responsibility, pastor tuang thau hei tabui cho tw thei Ravguangc khou lwmloumei guay ta gaychamv chumna ndinhmei tana ramh mak ge tiki kaniw ta nchamlou khang khatni kaniw ta paap kei bi ganv khou, kaniw rui ntan biak bam bi ganv khou, kaniw suai bi ganv khou pastor rui na kaniw ta nchamlou, dinclou khatni mphutlou, nluhlou khang mi hei Ravguangc rui na pastor khou mi tuang permit authority hei nai e. Kummei zaeng khou rui ntumei khang tu mak ge. Ntumei hei kumna mi tuang permit nchamlou khang, mphutlou khang, luhlou khang hei ntumei khou hei nuh mak ge. Ntumei thu kaganv bangc khou liu keyna submissive swna bam ni tuang e. Kummei zaeng khou rui na ntumei khat submissive swna kaganv bangc khou bam nimei tuang thau tei akumhna phuamling khou ntumei akhat rui na gaymei hu khou ngang thau lana, nchamlouna, dinc lana, mphutna luh khang kaniw nuh ni cho. Kummei zaeng khou rui na than thiak thena mi hei nuh ti makpui zaeng khou rui na ntumei thu kaniw guay gaymei hu khou thau dingna lat samei khatni ncham khang kaniw nuh mak ge tiki kaniw rey rey bam kan diu o twna mi hei nthan thiak thena saloumei tuang point hei kumna aniu point number 4 khou aniu how the. Kumna point number 5 khou dat khou zauc dat pi kan khou hei mi tuang point number 5 khou ni Ravguangc rui na amuh khang kadahloumei Levi tuang kaikhwang khou Ravguangc rui na high priest khang Ravguangc rui na kadahloumei, thau teiloumei, kawloumei hei ntumei ramh mak ge, ngaymei e twmei kumna Bible khou nthan thiak thena phang e. Ravguangc katuang siamruai sw khang, katuang nthanmei tuang ravchapbam khou high priest amuh daihmei swna Ravguangc khang ravkhaengna ta nimei tei ntumei ta kaw mak ge, high priest ngaymei twna Ravguangc rui na sinswlouna kawlouna ta ne twmei kumna mi tuang point number 5 khou rui na kumna aniu thanna phang e. Hei rui heina ramh mana point number 6 khou aniu zauc dat pi kan khou hei Ravguangc rui na Israelmei nunc khang, Israelmei ruc khou guangc khang Ravguangc rui na kawlouna, Ravguangc rui na kadahna, Ravguangc rui na thau teiloumei ni ntumei khat si mak ge, ngaymei twna Ravguangc rui na guangc khang kadah e twmei ni kumna Israelmei guangc khang Jehova Ravguangc rui na kawmei hei, thau teiloumei hei ngaymei twna kaw e twmei kumna aniu e point number 6 khou aniu phang e. Kumna point number 7 khou ni zauc da bi kan khou hei, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui na katuang simrui tuang taanv khang Ravguangc rui na kawloumei tuang 12, 13 apostle nunc tei ntumei ta kaw mak ge, nganv nunc twna, nganvmei nunc twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na kawna Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou kumna taanv e twmei kumna aniu than thiak tana mi tuang point number 7 khou ni ntumei pastor swmei hei biblical rap mak ge. Kalam thu ntumei ti hei mi tuang taanv khou hei Ravguangc rui na nuhlou mak ge, katuang thau rap mak ge twmei na Bible khou ni nthan thiak thena mi tuang point number 7 khou ni aniu phangpui tuang the. Heina ramna point number 8 khou ni zauc da bi kan khou hei, ntumei pastor sw nuh makmei, biblical hak makmei hei Ravguangc rui na sinswloumei hei kumna zauc da bi kan khou hei 66 Bible Ravguangc tuang latkaeng sei aniu sina pa bammei tuang Bible, rik 66 hyloumei tuang author nunc ti hei Ravguangc tuang Bumaengh kachulouna, inspire swlouna hyloumei tuang author nunc hei ntumei khan si mak ge, nganvmei sina Ravguangc rui sinswna Bible, 66 Bible hei hy tuang e twmei kumna mi khat rui na kumna aniu guay nthan thiak thiakna mi tuang aniu guay ntumei pastor swmei hei ntumei tuang thau rap mak ge, phuamling khou hei nganvmei tuang thau e twmei kumna mi tuang point khou rui na aniu than thiak thiakna phang e. Heina ramna number 9 khou ni aniu zauc da bi kan khou hei pastor hei shepherd twna sa e, pastor ti hei lauziu gaengpou twna ni kumna sa e. Na lauziu gaengpou tw e ti thu kumna aniu guay hei zauc da bi kan khou Israelmei lauziu gaengmei nunc, Israelmei na ramna ancient ganv khou kumna lauziu gaeng bammei nunc tei zauc bi kan khou lauziu gaengmei nunc thau hei tabui cho tw e thei, lauziu gaengmei nunc thau hei nganvmei nunc tuang taanv e, nganvmei nunc tuang thau e twmei kumna aniu mi tuang shepherd samei khou rui na aniu phang e. Kum tibi zaeng khou rui na lauziu gaengmei hei shepherd twna samei nunc hei nganvmei nunc tuang thau e. Kum tibi zaeng khou rui Ravguangc rui na amuh khang kawlou datmei shepherd twna Ravguangc rui na salou datmei, New Testament khou ni kumna mi hei lam khou tei kumna aniu mi hei point khou hei kumna school khou aniu than thiak thiakna howpui tuang the. Na point number 10 khou zauc da bi kan khou hei maansei tuang genealogy, maansei tuang kikta, Ravguangc rui na Genesis khou thaumei hei kumna aniu guay zauc kei bi kan khou hei kikta hei azuh azuh Abraham kikta, Noah kikta, guangc David tuang kikta, Joseph tuang kikta, kikta guay hei kumna Bible khou record swmei ntumei ta zanc ta, ntumei ta sinswna, ntumei tuang line khou tei kumna sak mak ge, nganvmei tuang zanc, nganvmei tuang list khou swna genealogist rui record hei sw e. Mi tuang record khou tei zaucna na aniu guay amuh tuang taanv hei ni nthukmei swna thu nganvmei tuang thau e twmei kumna Bible khou kumna nthanna phang the. Kumna aruhna khatmei khou kan kumna aniu how de re, maansei paap swmei tuang lam khou zauc da bi kan khou hei Eve le Adam ta Ravguangc rui damcloumei khou tei rui na Eve le Adam kanei khou tei Ravguangc tuang latdanv tiiloumei tuang latdanv khou rui na Eve le Adam kanei Ravguangc tuang lat tei piu mana paap taanc kanmei tei thow rui na paap taanc rey kan cho twbi kan khou Eve rui na Ravguangc tuang latdanv tei piu mana Eve rui na paap hei taanc kan e, taanc rey kan e. Kummei tiki condemn sw datmei hei thow ta condemn sw tau tei Eve ta condemn sw mak ge. Adam, nganvmei Adam ta Ravguangc rui na condemn sw kan e. Mi tuang Adam ta condemn swmei tuang khou rui na aniu nganvmei nunc hei Ravguangc rui na nthukmei swna kathow hei aniu nganvmei nunc e twmei kumna mi khou tei kumna nthan thiak thiakna, Eve le Adam tuang paap kai kummei tuang Ravguangc rui condemn swlou kamei tuang khou rui na aniu mi tuang point number 11 khou ni aniu proof mei hei ntumei pastor swmei hei aniu tuang thau rap mak ge twmei hei kumna biblical rap mak ge twmei kumna mi tuang point number 11 khou aniu how e. Kumna point ruhna kanei khou tei kan temple sacrifice, Israelmei guay paap taanc pwkhou rangkhaeng khang Ravguangc rui na require swmei, Ravguangc rui na demand swmei hei tabui cho twbi kan khou hei Israelmei guay rui na khouringh nkhaeng pi ganv khou tei khouringh nkhaeng khang, khouringh kaniw guay kadah kamei ta khouringh tei kakui ram mak ge, kanai ram mak ge tiki kasi kalu hei Ravguangc khang kumna nkhaeng kan e. Mi tuang Ravguangc rui na require swmei, Ravguangc rui na nthukmei swna mi tuang animal sacrifice khang tei Ravguangc rui na demand swmei hei tabui cho tw tei kalu kasi hei kumna Ravguangc rui na require sw e. Mi khou tei rui na ni kumna aniu guay Ravguangc tuang, any Ravguangc tuang taanv khou hei nthukmei swna phuamling tuang taanv hei khou swna thu aniu gaymei nunc tuang thau responsibility e. Ravguangc rui na require swmei, Ravguangc rui na chwnmei kahawmei thau thu gaymei e twmei kumna mi tuang point khou ni phang e. Kumna point ruh kathumh khou ni kumna zauc dat pui ganv khou rui aniu phang e. Early church khou rui na, phuamling lingthau rap khou rui na, phuamling Hei zu 2000 tingkum chingnai bu ling lana guang namei tuang 19th century AD nganvna maansei Khrista khou lwmloumei guay sing sing lak lak hei Christian sw guangmei guay phuamling kabam kabam khou churches ling thau lana thousand thousand church hei kumna ling thau bammei tuang churches guay hei tingkum chingnai early church khou rui thaumei 19 AD phau hei tumei pastor swmei khat sini record mak ge, history khou ni mak ge. Kummei tiki 1960 tuang 20th century khou rui na mi tuang tumei hei pastor sw nu de twmei tuang political movement khou rui na tumei hei equality hei twmei tuang kaniw guay rui na mi tuang movement hei phungc pat lana mi hei tumei hei kumna pastor sw nuhmei tuang movement hei 20th century khou na rui na khou tuang e. Kummei tiki first century khou rui 19th century nganv hei Ravguangc rui na nuhlouna taanc bammei, Ravguangc rui na kawloumei tuang thau kaguay tei nthuihna taanc bammei hei tingkum chingnai hei pastor hei ntumei khat sini sw makna gaymei rui na sw nimei tuang thau e twmei tei mi tuang riakdanv tei nchumhna tat kei bam khwan e tiki 20th century khou rui mi tei tumei nunc tuang movement khou rui mi tei kahaw khou nung e twmei ni kumna 13 khou tei zauc ta bi kan khou mi khou ni aniu proof phang the. Kumna 14 tuang point khou ni zauc ta bi kan khou hei Ravguangc tuang orderly, Ravguangc le aniu maansei kak tuang orderly thei layna ntumei nganvmei khou hei differentiate naimei, ntumei rui na phuamling khou kapi swna, amuh swna pastor swmei tuang thau hei nuh mak ge, biblical ram mak ge twmei mi tuang First Corinthians chapter 11 tuang verse 3 khou ta nthan thi thena phang e. Mi khou, mi tuang First Corinthians chapter 11 tabui sau ta the, orderly samei hei ntumei tuang kapi hei nganvmei e, nganvmei tuang kapi hei Khrista e, Khrista tuang kapi hei Pu Ravguangc e twmei Bible khou First Corinthians tuang chapter 11 tuang verse 3 khou tei Apostle Paul rui na mi tuang sequence phuamling khou Christian khou lwmloumei guay hei mi tuang sequence orderly hei mi hei nangniw thay ni nai e twna Apostle Paul rui na sa than tiak tiakloumei tuang puat bam khou tei rui na aniu zauc pi ganv khou ntumei rui na pastor swna amuh swlouna nchamlouna ndinlouna mphutlouna lu khang mi hei biblical rui na nuh mak ge. Orderly, humanly orderly ram mak ge tei Ravguangc tuang, maansei na tuang Ravguangc le maansei tuang nganvna orderly khou hei nuh mak ge twmei tuang mi tuang puat bam khou rui aniu than thi thena phang e. Kumna nkhamhmei dat khou rui na ntumei pastor swmei biblical ram mak ge twmei hei Ravguangc rui na hei zu asei aniu rui kathay guangna kummei point number 1 khou rui na point number 14, 15 hei kumna aniu 14 hei kumna zauc kai pi kan khou hei Ravguangc rui na nthukmei swna important swna Ravguangc rui na Khrista khou lwmloumei guay, Ravguangc rui na Israelmei guay ta Eve le Adam khou rui thamei Israelmei tuang nation khou Israelmei guay tuang kariak latdanv tiilouna ram mak ge thei, taanc guang kamei tuang azu kaguay hei ngaymei, ngaymei, ngaymei ta Ravguangc rui na maru ai dan thukna important swlana taanc guang kamei kaguay tei mi hei kalai zat ni tuang ram mak ge, kalam thu Ravguangc rui sa e, ai thu kalai zatmei Ravguangc ram mak ge na sa e. Kumna aniu Ravguangc tuang taanv taimei ni Ravguangc aniu e, maansei guay ni ta zauzian paan rui na sei aniu zauzian zuk the tw bammei ki mi tuang zauzian zuk khou tei Ravguangc tuang taanv nimei tuang kathau kathau katuang katuang call hei nai e twmei aniu thaylou khou Ravguangc rui na aniu ta kawloumei hei thow kamei pastor, thow kamei missionary, thow kamei rui na teacher khang kalam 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 Ravguangc rui na kawloumei tuang gift hei azu nai, katuang katuang call azu nai. Mi tei katuang katuang call tei asei aniu thay mei zaeng khou rui sei mi tuang hei zumei kaguay Ravguangc rui na katuang katuang tumei gaymei khou katuang katuang call khou katuang katuang taanv thau tei Ravguangc rui taanv khang tiiloumei tuang kaguay khou tei tat keyna bam khou tei Ravguangc twmei khou tei rui na kalai mak ge, kalai ni tuang ram mak ge, kalam thu Ravguangc hei kalai zatmei tuang Ravguangc ram mak ge. Kummei zaeng khou rui heikumhmei tuang kaguay taanc guang bammei kalai dat lak nimei tuang Ravguangc katuang thau maansei rui na taanv nimei tuang kaguay tiiloumei tuang kaguay hei kalai dat lak nimei tuang riakdanv, kalai dat lak nimei tuang katuang latdanv guay sw bi zaeng khou rui na ntumei aniu e pastor swmei hei biblical ram mak ge twmei kumna meic guayna khou mi tuang point number 1 khou rui na 15 khou meic guayna ta share swlou pi tuang the. Kumna mi tuang point number 1 khou rui 15 nganv aniu share swloumei tei aniu guay zauc dana aniu kai kai thangc ni aniu kathay nchamna tabui ta tabui cho, ntumei pastor swmei hei biblical tei nchumh dai twmei tei aniu zauc dana aniu kathayna Ravguangc rui ningmei nchumhmei hei tabui cho twmei kumna aniu e kathay khou aniu e kathay lana aniu nchumhmei tuang taanv khou Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou tei Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou taanc liklik bam khwan sini Ravguangc tuang taanv khou aniu e taanc liklikna taanc khou twna sa pui tuang the. Kalam thu ta mi tuang zauc khou sa kum kumna ntumei gaymei hei equally di the twna samei khou tei aseimei khou tei tabui tuang context ta aniu mi tuang Galatian tu bam khou sa bam tuang cho twmei kumna aniu mpeyna mi khou tei minna kathayna aniu guay Christian sw khang ni kage nai e twmei tuang the. Equally twna mi kandih khou sa tipui zaeng khou rui heikumhmei tuang taw dinc biangmei twna salou khou taw hei Church of Almighty God rui na Khrista sei, Khrista hei guangna the, Khrista hei mi kandih mbaanv kandih khang guangna the, mi tuang Khrista khou tabui cho tei ntumei swna pualou e twna sa e. Heikumhmei tuang khou hei mpeyna ntumei agaymei equally the twmei tuang, heikumhmei tuang movement tuang understanding khou, ramei tei mi tuang understanding tuang wave khou tw ruina asei Khrista Messiah kiu sei ntumei tuang form khou guangna the twna sa bammei tuang khou mpeyna mi hei aniu guay heikumhmei tuang dinc biangmei kazat kazat pat bammei tuang khou tw rui ni kumna aniu guay tabui ta tabui cho twmei aniu kathay minna, nchumhmei hei tabui cho twmei aniu kathay min lana, aniu Ravguangc tuang simrui tuang tei khou kumna meic guayna taanv cham khou twmei tei kumna meic guayna kariak mak the. Ravguangc tuang siam swloumei guay khou buna gayna tiiloumei sw kani thu thuanc ku the.